Khatkhati Police Station angkang keparlo Lahorijan Dudu Colony adung Lahorijan Tea Estate along thelang arni kangsam porphai 5 apor malom inut pinso ramso ajo pen kithitang abang arpum kelongpon pusi police atum pen birta pachinipon. Kithitang abang arpum police atum humdamsi Khatkhati Police Station along biponlo. Lapen postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along ponlo. Lasi komane ahem along pinso hem cheleledet lapen hem abang avedet pulote prapjin pen Khatkhati Police Station along chihumri dam pen chepangthekponji aphan OC Nitul Saikia pen pachinipon. Lapen arta 30 pen 35 ansi doji. Lason thakthaksi Bokajan Police Station angkang along ta Bormanthi Majgaon along pen inut sarpimar kithitang abang arpum idon panika ahem arlo pen longponlo. Kithilot arloso Ratul Panika achor Mamoni Panika arta 30 pusi pangthekponlo. Non Bokajan Police atum cheparidengponsi postmortem asai keklemji aphansi sai dengponlo. Kopi koson pensi labang hini ta kithilone nonke puthekthelang pusi pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.